Hai, selamat datang di tutorial editing Android. Kali ini aku bakal bikin video seperti di Instagram @tempatbercakap. Contohnya seperti ini. Cinta, Iya, Dit. aku nemenin Bila ya. Bila mantan kamu itu Iya. mau kemana? Oke, kita skip lah ya. Sebelum masuk ke tutorial, jangan lupa ya sob untuk like, komen, dan subscribe video ini. Ya, pertama-tama kita mau ngedit suara kita supaya efek seperti suara telepon. Caranya itu seperti ini. Kawan-kawan bisa mendownload aplikasi pengubah suara ini di Play Store gratis untuk mengubah efek suara kita nanti. Jika format rekaman teman-teman berbentuk OGJ, maka teman-teman harus mendownload aplikasi ini untuk mengubah formatnya menjadi MP3 agar bisa diedit di pengubah suara nanti. Kita buka MP3 komputernya, terus kita pilih add file, pilih file kita tadi, kemudian convert. Kita lihat di mana dia foldernya, terus kita pilih convert. Kita tunggu hingga selesai. Kemudian kita akan masuk lagi ke aplikasi pengubah suara, terus kita buka audio dan cari folder tadi, simpan itu di Kirby. Oke, setelah itu kita cari efek telepon, kita play Iya, ya, Dit. seperti itu, kemudian kita simpan. Bila mantan kamu itu. Setelah selesai di editing suara atau audio, kita masuk ke KineMaster, kita pilih media, terus kita masukin video dasarnya yang dapat di YouTube gratis. Kemudian kita tambah audio kita di folder tadi ya, folder di Android Rocker Voice. Kita pilih, pilih lagi. Iya, Dit. Oke. Setelah masuk, kita tinggal mengarahkan antara suara cowok dan cewek agar terlihat seperti orang yang ditelepon saling bersangkutan. Ya, setelah selesai merapikan suaranya, kita tambahkan sedikit lagu di belakangnya guys. Aku mau pilih lagu tuh di sini aja ya, agar enggak. Tadi aku dapat lagu yang bagus nih, judulnya Dead apa ya? Mana ya? Dinner for Two tadi, kelewatan guys. Oke, kita unduh dulu lagunya. Terus kita masukkan di akhir-akhir video ya guys. Iya. Terus kita cocokkan lagi tuh. Ya, setelah kita udah selesai, kita tinggal tambahin teks. Cinta. Oke. Terus kita letak di bawah sini guys. Kemudian kita pilih warnanya, aku pilih warna oranye deh. Kalau kalian suka tidak. Terus kita aktifin warna latarnya guys supaya seperti itu. Itu video ini. Terus aku nambahin teks di belakangnya guys. Itu kayak intinya lah. Inti dari mereka teleponan tuh. Aku percaya. Oke, terus kita taruh di tengah-tengah, terus bebas new.
Oke. Kemudian kita perbesar, hilangkan bayangannya. Oke, dan nice. Terus pilihan yang masuknya itu memudar aja guys, 1,0 detik. Oke. Oke, selesai. Tinggal kita save. Dan jadinya seperti ini. Cinta, Iya, Dit. aku nemenin Bila ya. Bila mantan kamu itu. Iya, Mau kemana? mau beli bahan buat tugas kelompok. Dia sekelompok sama aku. Oh, ya udah. Gak apa-apa, beneran. Iya, beneran gak apa-apa. Kamu kenapa sih kayak bebasin aku banget? Apalagi dia mantan aku. Selama kamu sama aku gak bakal larang kamu buat deket sama siapa aja. Aku gak masalah kok kamu masih deket sama masa lalu kamu. Asalkan Apa? kamu tahu batasannya dan gak berlebihan. Aku percaya sama kamu, Dit. Kamu juga harus jaga kepercayaan ini. Oke? Siap, Tuan Putri. Oke, seperti itulah jadinya. Bagaimana? Jika teman-teman suka sama video ini, tinggalkan like, komen, dan subscribe untuk mendukung channel ini dan bakal banyak lagi video yang baru. Oke, see ya!